Hoy realizaremos un avión de papel. Para comenzar, comenzaremos con un folio, el cual doblaremos por la mitad. A su vez, este lo doblaremos por su otra mitad. Este doblamiento simplemente nos va a servir como guía y posteriormente el que le dará la forma al avión. Una vez hemos realizado este dobladillo, lo que hacemos es que por uno de sus lados, como hemos dicho como guía, doblaremos interiormente las esquinas de uno de los lados. Hacia el centro. Como hemos visto aquí en este papel, a continuación lo que haremos, una vez dobladas estas esquinas, será volver a doblar hacia adentro otro dobladillo, el cual le dará más consistencia al papel. Igual, hacia el centro. Repetimos para que veáis. Dobladillo. Sería un dobladillo hacia el centro, otro más hacia el centro, y ya quedaría para doblar normal. Una vez hecho esto, tenemos esto, pasaríamos a doblarle las puntas otra vez hacia el centro, pero esta vez hacia afuera. Un lado y el otro, quedándonos, como veis, un canutito. Pues, como habéis visto, fácil, rápido y huele genial.